je ne suis pas taillé pour ces ébats, ni même bon pour plaire à mon reflet. Moi, frappé du sceau de la grossièreté, et qui veut la majesté de l'amour, afin de pouvoir faire le coq devant quelques nymphes aguichantes. Mais moi, censuré de proportions honnêtes, arnaqué par la nature vicieuse, moi, déformé, inachevé, largué prématurément là dans ce monde asthmatique, ni fait ni à faire, si moche et si boiteux que les chiens aboient devant moi, et ben moi, en ce fébrile et misérable temps de paix, mon seul et unique plaisir, pour que les minutes s'écoulent, se résume à espionner mon ombre au soleil et faire de ma difformité ces humbles ritournelles. Par conséquent, si je ne peux m'avérer honnête amant pour divertir ces moments où le beau langage se pavane, je suis déterminé à être le méchant. Pourquoi tu me craches dessus? J'aimerais que ce soit un poison mortel pour toi. Oh, jamais poison ne viendrait d'un si doux endroit. Jamais poison n'arriva sur un crapaud si moche. Hors de ma vue, tu infectes mes yeux. Tes yeux, douce dame, ont infecté les miens. Je donnerais tellement pour que ce soit des serpents et qu'ils te frappent à mort. Ah, s'il était vraiment pour mourir d'un seul coup, car il me tue déjà, mais d'une mort vivante. Tes yeux ont tiré des miens plus d'une larme salée. Oh, mais n'enseigne pas à telles lèvres, à tel mépris, car elles sont faites pour embrasser, madame, et non pour tel outrage. Oh, si ton cœur, plein de vengeance, ne peut pas pardonner, bah tiens, cette épée aiguisée, si tu pouvais avoir l'amabilité de la cacher là, dans cette poitrine vivante sans mensonge, tu laisseras s'échapper l'âme qui t'adore. Je l'abandonne nue pour un bien mortel coup, et à genoux, supplie humblement cette mort. Non, n'hésite pas, j'ai bien tué le roi Henri. C'est ta beauté qui me provoqua. Allez, vite. J'ai poignardé le jeune Édouard aussi, mais inspiré par ton visage divin. Oui, oui. Prends cette épée encore, ou prends-moi alors. Allez, lève-toi, menteur. Oui, je souhaite ta mort, mais jamais je ne serai ton bourreau. Bah dis-moi de me tuer alors, et je le ferai. Je l'ai déjà dit. Oh, c'était dans ta furieuse colère, dis-le encore. Cette main qui, par amour pour toi, a tué ton amour, tuera encore pour ton amour celui dont l'amour est plus fort. De cette mort, tu seras la complice. Je voudrais connaître ton cœur. Ma langue des pains. Je crains que les deux ne mentent. Alors jamais homme ne fut vrai. Branche ton épée. Me dites alors que la paix est faite. Ça, vous le saurez plus tard. Mais puis-je vivre dans l'espoir? J'ai l'espoir que les hommes vivent comme ça, oui. Tiens, une bague. Brille, mon beau soleil. N'attends pas que j'achète un miroir. Au moins, je verrai déjà mon ombre quand je passe. You look like an angel, walk like an angel, talk like an angel, but I got ways. You're the devil in disguise, devil in disguise, devil in disguise. You're the devil in disguise, devil in disguise. You're the devil in disguise, devil in disguise, devil in disguise, devil in disguise.
rapidement. Clarence est beau parleur, n'écoutez pas ses plaintes, car si vous l'écoutez, il pourrait de votre cœur tirer quelques pitiés. Est-ce que j'ai une tête à bavarder longtemps? Ne vous inquiétez pas, nous sommes des hommes d'action, et pour ce genre d'affaires, nous oublions nos langues et nous utilisons nos mains. J'aime ça aussi. Bon esprit d'entreprise. N'oubliez pas, quand les petits cons pleurnicheront, que des moulins de vos yeux ne sortent que des pierres. Allez vite, au boulot. C'est parti, monseigneur. Bon, je me le fais quand il dort. Tac, un petit coup de couteau. Non. En se réveillant, il nous traitera de lâches. Je vois quelques pitiés dans ton regard. Et si cet œil n'est pas dans la fausse flatterie, viens de mon côté et plaide donc pour moi. Un prince qui grandit, même un mendiant aurait pitié. Lequel de vous deux, prisonnier comme je le suis maintenant, si deux meurtriers comme vous arrivaient, ne supplierait pas pour sa vie? Vous suppliez. Oui, vous suppliez. Si vous étiez dans ma détresse. Seigneur, attention derrière vous! Oui, des figures et assassines, des faces que Dieu fit à son image, vous vous jetez à genoux et braillez pardon, pardon! Et moi, même justement, il faut que je vous l'accorde. Et pour mon frère, personne n'a voulu parler. Ni moi, que ne me suis-je rien dit à moi-même pour le sauver lui, pauvre âme. Durant toute sa vie, les plus fiers d'entre vous n'ont été que ses obligés. Et malgré cela, aucun n'est venu supplier pour sa vie. Oh Dieu, je crains que ta justice ne se saisisse et de moi, et de vous, et des miens, et des vôtres. Clarence. Bonjour Casby. Vous êtes bien excité de bonheur? Des nouvelles? Oui, des nouvelles de notre état chancelant? Et oui, le monde titube, Seigneur. Et je crois qu'il ne marchera jamais droit, sauf si Richard se met la grosse guirlande du royaume sur la tête. La grosse guirlande, tu veux dire la couronne? C'est ça, Monseigneur. Plutôt voir mes épaules sans tête que de voir la couronne aussi mal entêtée. Mais penses-tu qu'il la vise vraiment? J'en suis sûre, oui. Et il espère envoyer un soutien pour lui et pour son parti. Et il m'envoie aussi pour une bonne nouvelle. Les parents de la reine, Rivers et Grey, vos terribles ennemis, aujourd'hui, vont mourir. Mais je vais pas pleurer la nouvelle, hein? Parce que je vois en eux encore mes adversaires. Et pour ce qui est de donner ma parole à Richard et alors exclure les héritiers du roi, je sais que je ne le ferai jamais, plutôt mourir. Ah, que Dieu vous garde dans cette juste position. Vois-tu, je rirai fort de cela d'ici l'année prochaine. Ceux qui veulent m'amener à haïr mon maître, hein? Je vis pour contempler leur tragédie. Je vais te dire une chose. Avant que 2 semaines ne m'aient rendu plus vieux, je vais en expédier certains qui n'y pensent même pas. C'est une horrible chose, Seigneur, que de mourir sans que l'on n'y soit ni prévenu ni préparé. Horrible, horrible. Prends Grey Rivers, ainsi sont-ils tombés, et cela se passera comme ça pour tous ceux qui se pensent en sûreté, ainsi que toi et moi qui recevons nos grâces de Richard et celles de Buckingham. Ah, mais les 2 princes vous estiment très haut. Si haut que sur le pont de Londres, avec les autres traîtres, sa tête va s'exposer. Je le sais qu'ils m'estiment, et je l'ai bien mérité. Laisse-moi te dire que tu vas voir aujourd'hui comment meurent de vrais sujets, par vérité, par loyauté et par devoir. Que Dieu éloigne le prince de toute votre bande. Suceur de sang, je vous maudis.
Vous ne vivez que pour pouvoir en pleurer un jour. Allez, on se brouille, vous avez déjà dépassé les limites de votre vie. La malédiction de Margaret tombe donc sur nos têtes, car nous n'avons rien fait quand Richard a tué son fils. Mais elle a maudit Richard aussi. Elle a maudit Buckingham. Elle a maudit Hastings. Viens, Grey, viens. Embrassons-nous ici. On se retrouve au ciel. Richard avait l'air joyeux ce matin, non? Plutôt cool. Il doit y avoir quelques bonnes nouvelles dans son esprit pour nous dire bonjour de manière enjouée. Car il n'y a pas chrétien dans ce monde qui ne sache moins que lui cacher ses sentiments, je vous assure. Regardez sa face et vous connaîtrez son cœur. Et pour ce qui est d'aujourd'hui, alors que vous a dit sa face de son cœur, Qu'il est fâché contre personne ici. Car si c'était le cas, ses yeux nous l'auraient dit. je prie Dieu que ce soit le cas. Je vous prie tous, ici, de me dire ce que méritent ceux qui veulent ma mort par complot diabolique, ceux dont la sorcellerie maudite soumet mon corps à des charmes infernaux. Seigneur, j'ai pour vous un amour si fort que je serai le premier de cette noble assemblée à condamner ces criminels, et quel qu'ils soient, je vous le dis, Seigneur, ils méritent la mort. Alors, que vos yeux soient les témoins de leur maléfice. Regardez comme je suis ensorcelé. Là, mon bras. Il ressemble à un arbre fané. Flétri, il dessèche. Ah, c'est la veuve d'Édouard. Avec ces grosses putes de Jane Shore, ce couple de sorcières, ensemble m'a maudit. Cela est vrai, Seigneur. Si. Toi, tu es le protecteur de cette Jane Shore. Si cela est vrai, c'est à moi que tu parles. Traître. Tu es un traître. Qu'on lui coupe la tête. Je jure, ici, maintenant, par Saint-Paul. Je ne dînerai pas avant que ce soit fait. Gatsby, tu t'en occupes. Les autres, si vous m'aimez, suivez-moi. Qui est assez con pour ne pas voir ce système grossier? Et pourtant, il n'y a personne qui a le courage de dire qu'il le voit. Le monde est mauvais et il court à sa perte quand de tels complots ne sont vus qu'en pensée. Alors, que disent les citoyens? Par la Sainte Mère Marie du Seigneur Jésus-Christ, ils ne disent rien, pas un mot. Tous muets. Ont-ils été informés de la bâtardise des enfants d'Édouard? Ah oui. Et donc? Rien du tout, des statues, des pierres à peine qui respirent. Des visages livides se regardant les uns les autres. Incapables muets qui ne veulent rien dire. Et le maire? Il viendra? Oui, tout le monde arrive. Mais il faut que vous ayez peur. Ne parlez pas tout de suite. Et que s'il insiste. N'acceptez pas facilement nos requêtes. Faites comme les jeunes filles. Commencez par dire non pour finir par prendre. Ok, j'y vais. Et si vous plaidez aussi bien pour eux que moi pour leur dire non, aucun doute qu'on va finir par y arriver. I see twas grace that taught my heart to beat, and grace my fear relieved.
l'armée de Buckingham se monte trop hâtivement. Venez, j'ai appris que les débats peureux mettent les fers aux pieds quand il faut agir vite. Ne laissons pas les traîtres être seuls en campagne. Allez, rassemblez une armée! Qui arrête mon départ à la guerre? Celle qui aurait dû le faire bien avant, en t'étranglant dans son ventre maudit pour empêcher tous tes crimes, monstre. Je ne supporte pas le ton des reproches. Tu me laisses parler? Allez-y, parlez alors, mais je n'écouterai pas. Je serai modérée et douce. Et bref, surtout ma chère mère, bref, parce que je suis pressé. Pressée. Je t'ai attendu, Dieu le sait, dans le tourment et l'agonie. Je suis venu enfin pour vous réconforter. Non, par la Sainte Croix, et tu le sais très bien. Tu es venu sur terre pour en faire mon enfer. Quel sérieux fardeau que ta naissance pour moi. Tu étais un enfant indiscipliné, un enfant irritable. 20 ta scolarité, une sauvagerie furieuse. Puis ton adolescence, une imprudente audace. Et enfin te voilà, homme. Le rusé sanguinaire dont le calme perfide est si doux pour haïr. Quel souvenir peux-tu nommer où je fus heureuse avec toi? Ma foi, aucun. À part peut-être celui où vous aviez préféré sauter un repas plutôt que de manger avec moi. Mais ne vous offensez plus, madame, et laissez donc partir celui qui, à vos yeux, paraît si disgracieux. Écoute-moi encore. Vous parlez trop amèrement. Écoute-moi quand même, c'est la dernière fois que je te parle. Ok. Soit Dieu te punira avant que tu ne gagnes cette guerre, soit je vais mourir dans le chagrin et la vieillesse. Dans tous les cas, plus jamais. Je ne verrai ta face. Prends avec toi ma plus lourde malédiction. Et sanglante sera ta fin. La honte de ta vie escortera ta mort. Clarence? Je vais m'affaler lourdement sur ton âme. Moi, pauvre Clarence, mise à mort par ta ruse. Pense à moi demain, en livrant ta bataille. J'ai été le premier à t'aider à prendre la couronne et le dernier à subir ta tyrannie. Pendant la bataille, pense donc à Buckingham et meurs dans une terreur de culpabilité. Rêve, rêve encore et désespère jusqu'à crever. Nous sommes au cœur mortel de la très sombre nuit. Froide perle de peur ruisselle sur ma chair. De quoi ai-je peur? De moi-même? Il n'y a personne d'autre. Richard aime Richard. C'est ça. Je suis je. Y a-t-il un meurtrier ici? Non. Si. Moi. Alors fuis. Mais quoi? Fuir de moi-même. Pourquoi? Je crains ma vengeance. Celle de moi contre moi. Mais je m'aime trop moi-même. Pourquoi? Parce qu'à moi-même j'ai donné du plaisir. Non. Hélas. Je crois me haïr moi-même pour les horribles actes commis par moi-même. Je suis le méchant. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas toi. Petit con, sois honnête envers toi-même. Petit con, ne te flatte pas toi-même. Ma conscience parle toutes les langues et chacune d'elles peut raconter l'histoire différemment. Et chacune d'elles fait de moi
Les méchants. Traîtres. On ne fait pas plus traître. Meurtrier. On ne fait pas meurtrier plus ignoble. Tous les péchés du monde, sous leur pire forme, se ramènent au tribunal. Coupable. Il est coupable. C'est désespérant. Il n'existe pas de créature qui m'aime, moi. Et si je meurs, aucune âme n'aura pitié de moi. Et ce serait normal. Pourquoi avoir pitié de moi si déjà pour moi-même, je n'ai aucune pitié? Seigneur! Que puis-je dire de plus que je n'ai déjà dit? Souvenez-vous qui vous allez combattre. Des vagabonds, des fugitifs, des racailles, des hordes de Bretons, d'étrangers, des masses de provinciaux. Ils souillent notre pays et il doit les vomir. Vouons-les au désespoir, assurons leur destruction. Vous pensez dormir tranquille, ils vous troublent. Vous avez de beaux jardins et de belles épouses. Ils vous volent les premiers et violent les secondes. Et à leur tête, une raclure, une pédale qui a froid avec un pied dans la neige. Un cheval. Mon royaume pour un cheval. Fuyez, Seigneur! Je vais vous chercher un cheval! Esclave, j'ai joué ma vie sur un coup de dé. Alors maintenant, je vais tenter ma chance jusqu'à la mort. Un cheval. Un cheval. Mon royaume pour un cheval. J'étais déterminé à être le méchant et à détester les paresseux plaisirs de notre époque.